Hi, it's Lily. 皆さんこんにちは。Hello everyone. お元気ですか? How are you? Today I'm actually really excited. キャンピングカーのね、この部分ずっとやりたくて、やっとやる日が来たのでワクワクしてます。だいぶ収納スペースと床で木材を使ったので、これ以上重くしたくないので、天井は布を使ってデコレーションします。I decided to kind of think around and brainstorm about what ways I could add color and beauty to the camping cart ceiling without adding weight. And I thought, oh, duh, I'll use material. And I've always wanted to do natural dyeing, and I've always been interested in tie-dye, but tie-dye isn't very natural. So I decided to combine the two and do natural tie-dye. So I bought a lot of turmeric because I've heard that this is a great dyeing natural powder. I've eaten this before, but I've never dyed with it before, but I've always been interested in it. It's been in the back of my mind for a couple years now. So I will be doing that today. I'm super excited. I don't know how it's going to turn out because I've never tie-dyed, and I've also never done natural dyeing, so whatever it is, that will be my ceiling. 早速 let's go see how big these need to be cut and 下準備などなどしましょう。Let's go! I'm waiting at the doorstep, I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song. And then you stood there smiling at me. There's so many. I really don't have any idea of what I'm doing. 初めてなのでよくわかんないんですけど Putting some vinegar with some water and soaking the linen or material ahead of time helps the color connect to the cloth. なんか色がつきやすくなるらしいです。もうなんかみんなやり方がちょっと違うんで、今日は一番シンプルな方法でやります。ちょっと数時間置いときます。I'm gonna let it sit for a couple hours. I have 3 cloths I need to dye, so I'm trying to find 3 different patterns. I'm just looking at ideas of tie-dye and Japanese shibori. Some of them are a little too detailed. I'm not interested in going so crazy. Okay, let's get on with making the actual dye. Home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio is playing the song. It is true. If only I could do one thing, I'll be with you. It is true. So, the cloth has been soaking in the turmeric for 24 hours. And I'm gonna go rinse it out and see what kind of patterns we have. Woo! I'm excited! どんな感じの模様ができてるでしょう？見てみましょう！ Let's go check them out! This is how it looks 24 hours later. 色は正直つけた時とあんまり変わらないですね。But it's so pretty! 綺麗だね。すごい色だね。大丈夫かね？なんか不安になってきたね。わかる。大丈夫じゃないかもしれない。なんか全部綺麗に染まってる気がする。もう一回やろう。大いや、丈夫。ほんと大丈夫これ。ちょっとだけここ。すごい。There's hope! え、やばいやばいやばいと思うよ。やばい。すごい。いけそう。面白い。すごい。じゃあどれからやる？あ、これでこっちやって。すごい。見て。すごい。この一本のやつだけでもこうだよ。すごいね。なんで逆になんで染まらんかったん？やばくない？すごい。
すごいかわいい。やばい。え、すごい。すごいよ。え、すごい。これはびっくりだよ。I had no idea。かなり染まってない。染まってない。すごい。あんなに強烈的な。全然染まってないやん。大丈夫？あ、でも可愛い可愛い。広げちゃう？すごい。あ、かわいい。可愛い。あ、かわいい。可愛いじゃん。可愛い。すごい。可愛い。てか全然染まってないやん。いいじゃんいいじゃん。でもこれめっちゃかわいい。めっちゃ可愛いじゃん。That's crazy。濃くなってるのはこの横のとこだけでさ、どっちかというと白が多いかもね。これ天井とかさ、可愛くない？めっちゃ可愛い。いや、ワクワクしたわ。やばい、いろいろなんか面白いね。やっぱ白が多いね。白が多いね。逆にここまでくねくねしなくてもよかったかも。What design？ かわいい。何これめっちゃかわいい。Look at that。何かわかんないけどかわいい。濃いところとさ、薄いところがあってさ、いいじゃん。グラデーション。Wow! They're so cute! だってさっきまでさ、絶対全部黄色だよねって言ってたよね。逆だよ、逆。すごい。じゃあラスト1いきますよ。あ、薄いね、なんか。あ、白いね。白い。でも可愛いかも。可愛い可愛いよ。ちょうどさ、後ろのあれこれとマッチする感じでいいね。でも均等じゃないと思ってたけど、意外となんかグラデーションあるよね。面白い。どんどん染めたいな。So my friend works at a factory. They always have to cut these big pieces into smaller pieces, and so there's a lot of garbage. So I asked, could you bring some of it home that you're gonna throw away anyway? And he said, of course. So I got a bunch of this that I'm going to use to cover the ceiling, and then on top of that I'll put the beautiful turmeric designed cloth so that I have a beautiful ceiling that also protects me from the heat and the cold. Yay! Let's do this! Everything is ironed, so it's now time to attach it to the roof pieces. Let's go! When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Nice. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. ということで、that is a finished ceiling. I'm so excited that I had the chance to do something
new that I've always been wanting to do for the ceiling of my camping car. Anything you want to do, you just gotta start doing it, and it will become something. I've always wanted to try natural dyeing, but I had never really taken any steps to do it. So I'm super excited that they were so beautiful and they came out so well. And they really match well with each other. Yellow has never been one of my super favorite colors, but this has brought me a whole new appreciation of the color yellow. I really feel like the atmosphere of the wood and the yellow match well, and I really am hoping that whenever I'm in this vehicle, I feel the way it looks. Happy and comfortable and peaceful. So, ここまで見てくださりありがとうございます。Thank you so much for watching all the way to this point. See you next time. Goodbye. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. 絶対全部黄色だよねって言ってたよね。逆だよ、逆。すごい。これね、好き、このエリア。やばい。でさ、薄い感じもいい。乾いたらどうなるんやろうね。ここ多分本当に薄いんじゃない？面白い。ナチュラルな感じでいいね。こんな流してもさ、海に行っても問題ないじゃん。ちょっと黄色くなった感じ。そう、ウコンの力。魚が元気に魚が元気になる。使い酔いしない。輪ゴムこんなにいらなかったね。初めて輪ゴムを外すだけで汗をかいたっていう。熱っ。普通に熱い。OK。やりたいから少々お待ちよ。これ楽しみだな。ちゃんと乾かんけどだいたいこれで水が切れるんじゃん。取っていいよいいよ。写真撮っていい？もちろんもっとちゃんと撮りたい。職人ってやつだよ。いい感じ。これちょうだい。ここなんかこうあるやん、なんかこの間から覗くみたいな職人。調子に乗んだ本当一回しかやってないよ。でも可愛い。可愛いね。だいぶいい。これからいろんな野菜とか使ってやろう。いいね。すごい。ここの辺とかがね、この違いがね知りたいね。本当面白い。でもそうね、すごいね。考えないもんね普段。どうやってこれが緑なのかとかさ。でも多分染めてるやろうね。そうよね。でそれ変なもんでしょうね。そうね。まあこういうのってやっぱ何回洗っても多分1年ぐらいでまた染めんやけん。そうやろうね。でもそれもさ、ずっとじゃないっていうのも自然に近いからさ、そうね。いろいろ教えられる。これほとんど色ついてないね。もっと黄色くなる。でもまあ白ではないよね。オフホワイトで、でもここら辺もうほぼ白だよね。ここオフホワイト。でもなんかこう残ってるね、点々点。もし足りんなって思ったらもう一回ここだけつけるかも、薄めに。でもなんか変にいじりすぎてもあれやけどね。人生初のタイダイ。かわいい。かわいいよ。これはかわいいよ。ありがとう。多分うち一番好きなのこれやな。本当？これかわいいもん。本当？よかったよかった。やったやった。